Hello, Carousel Ministry panin khatvei muak kik ing. Interview hunte khatvei zom to leng i ut a, tuni a i interview ding ahih leh Reverend Doctor Pau Khan Khai, Sia Pau Khai hi. Pa Khai, na hun nong piak lungdam ei. Lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei. Ina tuni a interview sungah i kidot dingte a banban in dong to pah leng ut ing. Na min, min bel thei khin ta in, cia hiang ina nang le nang kimeihsetna ina, na min, na pianna khua, tua ciangin na pilsinna, na zawhsate maw. Tua ciangin tulaitaka na sepna pawlpi le na nasepna na dinmun tuamtuamte a tomkim cingin nong gen thei dia? Lungdam ei, kei lian in mi interview den napi ing ina, kei peuhmah hong ki interview ngei lo ahih cianga, lungdam ei cih masa in gen nuam ing ina. Ka min Pau Khan Khai hi in, ka pate Tuithang panin na piang ina, khangno lai ina Tauleng na na pai ina, kei pen Tauleng panin a suak. In tuate Pi Dawta a bel kum khat innkuan in teng ngei. In tua ciang ina, tua bang ina om. Tua khit takte, ci le sa thu a bel ahih leh, ka beh pen Tawmging maw, Tawmbing hi ina, nakpi takin a lungdam hi cih tua hi in cin. Ka pa min bel En Gin Thang, ka nu min Cing Khan Zen hi ina, ka nu pen Milun beh hi, Suangsang pan hi cih zong gen nuam ing. Ina, tan lang pan ina tan li ciang Tauleng ah sang kah in. Tuate tan nga pan tan giat Dalkhai ah sang kah in. Tua pan ina tan kua Kawlpi ah, Tahan a thakhat ni takah ina. Tuate, Kawlgam bup a ziakhen hong piante khawl phot ina. Tuate Lamka ah Lai Siangtho sang kha guk va kah in. Tua khit tak ciang ina Kawlgam hong hoih kikte ciah leuleu in Tedim ah tan 10 kah in, Pasian thupha tawh tan 10 pen Lai Siangtho sang ka kahna pan ka hon lamza maw. In tua hi ina Delhi ah Lai Siangtho sang, Grace Bible College ah tua lai BTH 93 a man. Tua takte Bangalore ah Berean ah 96 om takte BD man in, ka lawmnu tawh BD zo khawm in. Tuate 99 te MTH man. In tua tak ciang ina hiah America tung in, hih lai ah 2017 ah MDiv certificate la kik in, 2020 takte THM la in. Tu laitakin bel ahih leh, doctorate sin in, ahi zong zo siang nai lo ina. Inn lampang pan bel nasepna tungtawn ina, Kawlpi ah ZTS sangpi in 2023 ina, DD hong pia in. Tuate hih lai ah sang, ZCTS sangpi ina, 2022, 2021 ah DD hong pia in, 2022 takte hih lai ah ina, bang ahi a, LHD hong pia in maw. Ngan cih bang dan ina tu laitak ina, sinna tawh kisai in tua ciang ci phot ni, lungdam ei. Lungdam ei leh, tua hi leh, tu laitaka nasepna pawlpi a min ahi zong a mun, tua khit ciang ina, zi neihna, ta neihnate a tomkim in nong gen thei lai dia? Lungdam ei, tu laitak ina, a diakin Tauleng Tuiphum pawlpi ah 93 kum pan pastor sem in, tuate Hualngo Siakhawk ah sem in. Tuate Kawlpi ah 2000 kum ina pastor sem tuni dong. Tuate hih lai ah, BZCC Louisville ah 2014 pan tuni dong sem ina, zi le ta neihna tawh kisai ina bel 96 kum May kha 25 ni ina Reverend Neng Suan Thang ina, Tauleng pawlpi ah hong let that in. Tauleng khua kisat zawh biakinn sunga mopuan sila pastor te i siangtho kitenna a piak a masa pen. A masa pen hi in, ta bel ahih leh tanu nih le tapa nih Topa in hong pia ina, a u pen Kim Nu hi ina, amah bel ahih leh Kawlgam ah 2013 ah pastor te ta teng lakah tan 10 4D tawh a hong a nei masa pen. Tua hi in, tuate hih America 2021 in engineer man in, tun bel master kah in man nai kei deuh in, pasal nei khin a lawmpa Singpi hi in, amau tu laitak New Mexico ah om. Tuate Tuangbawi a nihna hi ina, amah bel hih lai ah 2022 ah engineer man in, 2024 ah MBA man in, tuna full time nasep sem khin ta. Tuate a thumna Vungnu hi ina, 2025 nung ina, business tawh buaih la in, tun master MBA kah. Tuate lina Mangpi hi ina, 2025 ina high school zo in tuna hiah university ah kum khatna amah zong, business tawh kah hi cih tua dan teng hi. Ok. Lungdam ei leh, kician mahmah ei. A ban zom ina tuni a interview lak pan a thupi khat a ka ciapteh uh ahi. pianthakna tawh kisai. Bang hun in ah Jesu tawh Khazih tawh kimu a, bang in ah nang hong lungmuangsak den a cih, na pianthakna teci panna nong nei thei diam sia? Lungdam ei, lungdam ei. Ka pian ma kum 3 in ah nu le pa ten tanu bekbek guk na nei in ah, tapa nei lo takteh amau thu na ngen ngeungau in, Topa aw, tapa nong piak le bel tate lakah nang pen sawm a khat dan Samuel bangin kong ap ngiat ding uh a, nangmah nasem dingin kong pia kik ding uh ci amau bel thu na ngen ci ni. A thunget zo kum 3 teh kei suak. Ka suah phetin amau bel Pasian nasem ding a i suah phet a, hong na ap na hi. In bel tua bel thei khang maw. In tuate neu tua kipan bel Sunday school khawng tawh pan ta in, ahi hangin ah tua pianthakna lian cih peuhmah tua om thei lo. In a Jesu thu bel thei, Sunday school zong kah. In ahi hang mimal a kitel sinsen, si leng vantung gam tung ning cih kitel sitsetna pen nei thei lo. Ahi zongin ah 83 kum June kha ni 20 teh Topa in ah hong telsak sitset in ah, aw, Jesu itna pen tel cih taka telna hong pia in, tua panin ah, si leng vantung gam tung lian ning ei ci a, Jesu Honpa le Topa a siang sinsen a telna Topa in 83 June kha ni 20 a hong neisak in, tuni dong hi cih tua gen nuam ing ei. Ok, amen. Lungdam hang ei sia. Tua hi leh, dena na genna ah Lai Siangtho sangkahte zom toto bek tham lo in ah, Pasian nasepna sungah zong mun tuamtuam a kihel in, US ah zong mun lianpi pawlkhat ah zong kihel cih bang na za ing in, hong lungdampih ing in. Tua na nasepnate sungah bangin nang hong lungkimsak mahmah a, tua na nasepna tungtawn in ah Pasian hoihna na muhkhiat pawlkhat, mate khat le nih bang nong hawmsawn thei diam? Lungdam ei tua, he, thupi ei tuate pawl, thupi na a diakin, tu kum te bel Pasian nasep zo kum 33 bang hong cing. Ahi hang Pasian nasep pen guai ken, kuamah sawl zong hi loin, i nu i pa teng deihsak bel hong deihsak sam in, ei mahmah zong. Hi lai bek kik leng. 83 kum June kha ni 20 a piangthak. 87 kum May kha 12 ni a Topa in ama nasem ding sam. Tua pen Lai Siangtho Isaiah lian 58 a neu 10 le 12. Tua takte Philippi lian 1 neu 20 tawh Topa in hong sapna kician taka hong zatsak in ah. Tua panin ah Pasian a dingah sep theih za bel 87 pan a na kipia toto in. Tua panin ah 93 kum May kha ni 1 ni pan bel full time a pastor sem. In tuate sungah diakin, tu laitaka panmun ZBC sung bangah bel, Beisan GS zong sem, tua takin ah president sem maw. Tuate ZCTS sangpi zong tua tak president sem in ah. Tua kawm in ah BWA in nunga July kha teh leitung bup gam 138 BWA in ah evangelism department, evangelism and discipleship ah, vice chairman ah hong teel in. En Pasian thupha tawh tu nih vei, leitung bup meeting na makaih khin. In tua zong kei tangthu a dingin ah, leitung bup a continents guk bang pan a makaipi teng nih vei bang meeting chairman ka sep khat teh, ka lungdamna khat bel hong lian mahmah. Tua khat zong, mi namkim, namkim tawh kithuahna khat hi in tua tha ngah ing. Tuate tu nunga, January kha teh, hi America gambup Christian Churches Together USA te in ah, CCT ah president ding ah hong teel uh in ah. Tua zong a diakin ah, denomination 36 pha in ah. Tua takah khenpi, family pi nga kikhen in, Roman Catholic family, Orthodox family, tua tak ciangin ah Historic Black Churches family, tua tak ciang Myanmar Protestant family le Evangelical and Pentecostal family pi hi in. Kei pen Evangelical le Pentecostal family pi bup a i tang a president na hong koih uh. In tua pen CCT president ci in ah. Tu nunga hi lai ah January kha 21 pan 23 meeting nei in ah. Tua takah zong meeting na na makaih. In president thak pan hong makaih hen cin ken meeting na makaih in. Biakna background a tuam. Mel zong a tuam, sa zong a tuam. In ahi hang thupi ka sak penpen ah, a veka Jesu thupi sak. Jesu pen thupi sak tekin. Tua takah, ei Zomite bang leitung bup ah million lang zong kipha lo hi ta leh. Hi kithuahpihte pen a million 30, 40 a za kimkim pha. In tuate tawh, mapang khawm a i sepkhop teh i tawm mahmah hang, a tam mahmah tawh i sepkhop teh i lungkimna khat om ei cih tua. Lamdang ka sakna khat gen nuam ing ei, lungdam ei. Hi mah ei. Lungdam hang ei la kician ei. In ah, experience tampi tak na neih le na ministry sungah tampi tak na kihelnate hangin ah angtang mahmah hangin ah, tua ministry a pa kha lo mate, nang i uk na hobby bang ahi a. Ai ciang na hun awng khong na neih ciang hih ministry sim loh maw, bang sem thei na hiam cihte nong gen thei dia le. Tua teng pen ai le official deuh a mi tawh sepkhopna ci ni maw. In tua lo bel ai le 2008 kum in a Jerusalem paina pan a Topan vision thakhat hong pian Zosiam Gospel ci in a, kha zong dam ding, taksa zong dam ding ci in tua bel i Zogam sungah center 12 pai in a, cina pen tu ciang siavuante record na ah i bawl pen 42000 pha. 42000 sinsen cina bawl in, zingsang sun simin a siavuanten cina bawl in zante lungdamna thu tangko in kha zong dam ding, taksa zong dam ding cih tua. Pasian tua vision hong pian tua zong tampi sem thei lungdam maw. Tuate education lam Topan lunggulh nang pe leuleu in Kawlpi ah Agape Education Center ci in a, a free a sang kahsak in a, siavuan, sang sia cialsak in. Tua lai pan tan 10 pen tu ciang 23 in ong khit. Tua hin sang naupang bel 600 bang pha maw. In tua zong Pasian in a kum tampi tak semsak in. Tua zong lungdam. In tu laitak lian pen ka lungsim ah Kingdom Bread cih khat hong om in a. Kingdom Bread series 1, 2, 3 a ka paisak pen tun 37 ciang zo in a. Tua pen zong a tom cikcik a min a na ngaih theih ding ci in a Kingdom Bread Ministry ci in a tua khat. Tu laitakin ka na sep hi in a. A diakin a, Topa dinga i hih theih sunsun a pawlpi a pastor sep bek ahi lo mate. En zong Topa na hih banga ama minthan nadinga vision hoih nono hong piakte pen. Tua bel nuamsa mahmah hi. Ci hi mah hi. Lungdam ei kician ei. In a beisa hun sawt lo khat in a coffee bang limsa mahmah. Cih khat na za bangin a coffee na dawn ciang a hoihna khong tawm khat nong gen thei dia. Nidang a Sia Kap Mangte tawh America zin tung lai a 2010 lai a Sia Kap Mang pai uh Starbucks ah pai ding ci in. Ana coffee a gimnam zong hol uh a. Halai, koi ci duh peuhmah ding hi za coffee kha kimu thei mawk ding maw ci lungsim va nei. Tua le tuma kum 4 khawng khat panin a Mangkang lawmte khawng pen coffee dawn lo om vet lo in a bang ci a coffee dawn mawk nei va ka ci la amau pen natna dalna hi ing ci ngiat mawk uh. A la mawk peuhmah ci in tuate kei zong kipan in a coffee a huan ngiatna lei. Tua pan a cream zong sawh khol lo in tua pongman a ka dawn pen. Lup kuan a zingsang ne khat bang a lum ding ka lup ma deuh lian a minute 10 a sakua coffee hai pi ka dawn pen. Ka ihmut kipelh lo. Tua ciang nidang a kei bang ka gil bang pen a ka kawng gak letmat 34 a pen in hong gak lua pen tun 32. Nuam lua. Tua khit takte nidang a mawtaw nai 2 hawl leng ihmut pah diaidiai. Tun tunung bang Tulsa nai 9 bang hawl in ihmut suak vet lo. Tua hi te hi coffee pen bel hoih mahmah mawk hi cih. Ai ca zum a zong a huanna koi, inn a zong a huanna koi, in kei tu kisai khempeuh a koi, a koi nawn mai. In hi coffee pen a diakin a hoih mawk hi cih khat maw. Tua pen pawlkhat ten inn lama i coffee mix dan a tuatin ihmu thei kei kha leng cin. Hi lama te tua tua bang kibang lo. Cih tua hoih mahmah mawk hi cih. Tua te espresso pen tunung nangmah nei ven nunga nong gen a espresso pen a nam kibang lo hi vo nong cih. Ka sin kak le hong nam tui lian e cia tun ken espresso bek lei le. Lungdam a ngei le. Coffee kei zong coffee deih khat kai ciang a duh khat kai ciang tua ang dong hi ngei. Ina lungdam ei le interview na hi a bawl to ding hang a tuni a ong ente tungah mate. Tuhun laitak ahi zong mai lama ding ahi zong na vei le na vaikhak nop maw. I nuntakna kisam na sak ahi phial zongin bang kisam sa pen a bangin bang hi le hoih pen ding hiam cih nang i vaikhak nop maw, nang i personal tung panin a na vaikhak nop ong gen le cin mate. Lungdam ei, kei interview ong kibawl teh nidang a 2014 a Germany ka pai a zong bawl uh ina. Tua takah tua dan ong gen teh ken bel khatna ah Pasian ading ahih nak leh paulap zong lo den ding. Cih khatna ka gen den. Nihna kiphal den ding. In ei sep zawh tan ding ahih nak peuhmah leh sem ding. Tua khit tak ciangin i nuntakna sungah Topa i masak zawh laiteng Topa in ei hong nunun lo ding hi. Topa tungah lungdam i koh zawh laiteng ei pen Topa in a thumthum in hong koih lo ding hi. Ahi zongin lametna tawh sem lehang i lametna bang piang loh teh kikhasia ina. Ahi hang lungdamna tawh sem lehang i lametna sa a lianzaw Pasian in hong ompihna kimu hi cih. Tu sung teng bang ka lungsimah lametna tawh na hoih khat i sep leh i lamet bang thei bang lo thei. Ahi hang lametna tawh i sep sangin lungdamna tawh sem le hang i lametna sang a lianzaw Topa ompihna pen kimu kik teitei cih khat tua. Tu sung teng ka phawk thak mahmah khat hi. Lungdam ei leh. Hih bangin a hun hoih hun pha nong piak manin lungdam ei Pa Khai. Lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei. Topa in na ministry ahi zongin ah, na innkuan sungah a thakin thupha hong pia hen la, mailam ah ahi sangah tang zaizaw in ah hong zang semsem ta hen. Lungdam lua ei, Topa in thupha hong pia hen aw, lungdam ei. Hong etsak ahi mipite tungah nakpi takin ka lung uh dam hi. Na omna mun ciatciat uh Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Amen.